Cukup sekedar buka langkah. Nyari tunggu pandai kawan siapa yang sampai. Jangan lama-lama, gua kebelet ya. Sampai di rumah si Ceplek. Le, keluar lu. Kawan lu. Iya. Betul. Gua tungguin. Apa nak gue WA? Katanya gua lu paling. Keluar lu. Le. Sampai gua. Sialan amat lu. Sini lu. Woi. Kalau dipanggil sama temen, celangak, celunguk pakai monyetnya. Masukin golok lu. Sini. Gimana gua ngomongnya? Orang napas gua ngap-ngapan. Masih muda udah ngap-ngapan. Masih muda udah tua dia mah. Ngomong. Kamu nanya. No, ada lu keluar tuh, ada lu. Apa? Itu? PLN. PLN. Listrik mati sebelah. Yang kadang-kadang di sebelah otaknya. Mantan. Mantan lu? Mantan gila. Dia mata cewek dipakai-pakai. Ngomong lu. Dulu. Gua lagi ngomong. Ayo ngomong. Itu. Itu coran bawahnya pelak. Lah bisa kata gua jatuh kejeblos ke Jeriko. Lah lu jagoan. Jago juga kalau ke Jeriko. Sama gempor sama. Jago takut jatuh, jatuh ke bawah ini. Sama bilang jatuh ke atas. Emang naik kapal gua. Nanti kalau tanggal 15 gua ke Jeriko, jalan gua begini. Mudah-mudahan begitu. Mudah-mudahan. Amin. Udah itu beres itu Belen. Belum. Waduh, udah sip kata dia. Iya, bos, mantan. Mantan. Mantan gila. Ketawa aja si Hasan. Itu. Hah? Saudara gua sama dia. Sama si Hasan. Si Hasan. Loh, saudara gua. Bukannya masih kecil ya, Cuman lain mak kolot, lain bapak kolot. Bukannya saudara PA. Dia mah kan kalau ibarat motor kan motor metik. Emang kenapa? Nggak punya gigi. Lagi metik gimana ada giginya? Nggak bisa ngegayang tuh. Nggak bisa ngegayang mono masih Boni. Lencep tuh anak. Kebanyakan ngenen sih. Sampai gua kentut. Dari tadi gua udah tahu lu sampai. Kawan-kawan datang ke rumah bukan bawa kopi, rokok. Kepelan lu bawa. Beli mau kopi sama rokok mah. Iya bener juga ya. Kopi minta. Kalau nggak beli nggak ini siapa yang mau nganterin? Tenang, tuan rumah udah nyiapin buat lu. Fotoy. Iya udah nyiapin buat Udah nyiapin buat gua. Nyiapin kerupuk batang. Gua anak bocah kesabaran PA kali ya. Iya udah digotong-gotong. Tuan rumah nyiapin rokok, duit, kurung batang. Itu mah bunyinya la ilaha illallah, la ilaha illallah. Apa PA lu? Lu ngapain kemarin datang ke rumah gua lu? Lah gua makan kawan lu. Ya. Gua udah lama gak datang-datang ke rumah lu. Iya. Sedangkan bini lu juga lu nikah gua nggak tahu. Waktu itu gua mau bilang sama lu. Lu bilang doang, gua aja nggak sempet ngehadirin lu nikah. Makanya gua nggak tahu sama bini lu. Bagus lah gua nggak keutangan. Cakep bini lu cakep. Cakep bini gua. Waduh, dok, cakep dok bininya dok. Oh, si Arjun. Gua percaya lah si Arjun mah. Si Arjun. Waktu kemarin tuh, kalau nggak salah Rebo malam Kemis. Iya. Gua kan lagi tanggal 7 ada urusan penting sama lu. Iya. Gua tahu rumah lu tapi gua nggak kenal sama bini lu. Iya. Lagi lu sendirian hidup tuh gua tandain rumah lu. Iya. Ini deket ini. Tapi selama lu nikah lagi sama bini yang sekarang kan gua nggak tahu. Betul. Hah? Benar. Gua sampai ke rumah lu. Lu sampai tuh. Nah dari jauh tuh bini lu udah ada tuh di depan. Di depan. Lagi nampi-nampihin gabat ke peras itu. Iya. Gua lihat. Kan si Arjun bininya pakai masker mulu loh. Covid, takut Covid. Woi, Covid gak lagi tahun berapa? Lah kemarin udah tanggal 7 Covid udah pada hilang. Debu, jangan debu. Atau debu gak dong? Misal katanya orang takut temen debu. Hah? Lagi naik motor, lagi naik sepeda listrik. Tuh ke jalan banyak mobil bawa tanda itu bisa jadi takut emang ngebul pakai masker. Lah ini mah lagi nyampin gak apa pakai masker. Kan Covidnya udah hilang. Terus gua kuluk salam, walaupun gua jagoan juga, walaupun kumis gua kayak peteng. Kayak peteng emang layangan. Terus gua assalamualaikum. Assalamualaikum tuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lu tuh. Bini lu yang nyautin PA, bukan lu. Bini lu nyautin. Nyautin tuh bini gua. Waalaikumsalam. Oh. Lu apaan pan bini gua suaranya begitu lu? Pantes kata gua dok nih bininya pakai masker mulu. Rupanya itu dok rahasianya. Gua penasaran, wah barangkali disengajain. Wah ini mah beneran ya hidung gua nggak tuh. Ah lu apaan bini gua ngomongnya begitu? Lah emang bini lu kenyataan tuh tanya tuh Bang Surya. Bang Usup bener gak Bang? Ya bener. Bener. Gua penasaran aja. Gua kuluk salam lagi. Serbang bini lu lagaan dok. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buset jelek amat bini gua. Berarti bener. Gua udah curiga bini lu nih, nggak salah bibirnya misah nih. Misah emang lu kira apaan misah? Ya, itu pakai masker mulu. Terus, Pok. Lah empok, kenapa kan Covid udah hilang pakai masker mulu? Iya Bang. Lah coba Pok dibuka. Iya Bang. Saya ngeliatin temen saya ini Bang. Ngargain temen lu. Lu ngerti itu bahasa bini gua? Ngerti lah sedikit juga walaupun yang juga. Dibuka. Dibuka. Bener John. Apa tuh? Buset, bibir yang satu kemarin nih. Yang satu rebah. Itu bisa jadi orang assalamualaikum kuluk salam nyautin. Waalaikumsalam. Agak nyambung. Wisit begitu juga bini. Itu bini lu wisit emang. Wisit. Kalau orang mari mah tuh cakep-cakep tuh. Cakep. Apalagi empok yang lagi nyender tuh. Waduh. Emang lagi diincer aja. Pas begitu gua tanya, "Pok, Arjun ada?" Bini lu nyautin, "Nang di belakang lagi ngumpulin bebek." Ngomong apa lu barusan? Ngumpulin apa? Kalau kayak orang bener dong lagi ngumpulin bebek. Oh, ngumpulin bebek. Dia kan hobinya bebek. Iya, bener. Terus kenapa lu ngomongnya begitu kalau ngomong bebek lu? Ini mah bini lu, Jun. Berhubung bini lu mah nggak kayak mulut orang-orang rata. Bini lu mah nyungat-nyungat sebelah. Yang kesini ke bawah. Jadi ngomongnya? Lagi ngepanin bebek. Ngepanin apa? Udah, Dodo. Iya, si Dodo mau ngandein melulu dia mah. Emang kedemenannya asal begini kayak dia mah. Gua sampai nggak jadi. Itu bebek. Woi, udah paham. Udah jarin. Bini lu begitu-begitu gue cakep walaupun bibirnya nggak nyambung juga. Anjir. Nggak nyambung, emang setting. Kok kawin sama si Arjun nikah udah berapa lama, Kok? 12 tahun. 12 tahun. Ya, betul. Punya anak berapa, Kok? 2. Lebar. 2. Terus. Yang satu, Kok, udah besar. Udah lulus kelas 6. Benar. Yang satu masih latihan baru bisa ngentot. Baru bisa apa? Woi, sini. Ini banyak orang, jangan malu-maluin gua lu. Hah? Lu marah mulu, Jun. Lah gua marah. Apaan bini gua dikatain begitu lu? Aduh, ngomong yang benar. Itu gua udah bener ngandain bini lu. Ceritanya yang tadi gua bilang nggak nyambung bibirnya. Padahal tujuan dia anak lu tuh yang umur sapian yang setahun setengah baru bisa ngesot. Baru bisa ngesot, kenapa lu ngomongnya? Kalau kata orang pompo mari tuh, ya. Tuh, kayak empok baru bisa ngesot, bibirnya rata. Terus kalau bini gua? Bini lu mah bibirnya nggak rata, jadi baru bisa ngentot. Buset, bini gua dikatain bibirnya nggak rata, dikatain mah jalanan omblok paling mah. Marah, Jun. Marah gua. Baru bisa ngentot. Marah mulu sama teman juga. Gua belain, Jun. Gua belain. Emang dia bilang apa? Dia bilang? Iya. Udah, Dodo. Tenang aja. Udah, kasih sayangnya emang sip situ bini lu. Udah bini begitu merendam kayak melar kayak karet. Emang pakaian. Udah begini, Jun. Iya. Gua tanya, ini alurnya pada cerita. Iya. Datangnya lu ke tempat gua. Tujuannya apa? Ini begini, Le. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lu. Iya. Gua mau ngajak lu berunding. Berunding apa lu? Sama saudara kita. Bang Mat Gaper. Iya. Iya bener. Lu kan tahu kita udah lama nggak keluar-keluar. Iya. Lu tahu kan? Yang namanya kita tersebut garong besar di bagian daerah Bekasi Pandrawa Tembaga. Tahu. Perampokan, pembunuhan udah pasti pekerjaan kita. Udah jadi pekerjaan kita. Merah airnya di Rawa Tembaga. Bukannya merah bawaannya, merah sama darah. Lu tahu, mayat yang kita matiin udah pasti kita buang. Pasti kita buang ke situ. Sekarang begini, Jun. Iya. Lu nggak boleh lama di rumah tangga. Maksud lu? Nih hari tengok saudara yang tua. Oh, Bang Gaper. Bang Gaper. Iya. Berunding keadaannya gimana? Kapan hari kita berangkat? Berangkat. Sekarang? Nah, sekarang besok mau ngapain lu? Iya juga. Ayolah, jalan dulu. Baik, nih hari. Berangkat ke tempatnya Mat Gaper. Irik si Arjun, gimana keadaannya Mat Gaper? Berangkat. Gua gayam nih mic nih orang. Jangan pada mesem lu. Gua tendangin satu persatu sampai ke eretan Ampang. Maksud hati memeluk gunung, tapi tangan kagak kesampean. Pikiran lagi bingung, tiap hari nggak punya beginian. Ini beginian. Gua panggil dulu. Iya, beginian. Kata dia kan nih sisa yayasan semalam. Terima kasih bang. Semoga rezekinya lancar. Beginian tahu lo dok? Gatel. Masa iya beginian gatel? Kalau kata anak sekarang mah cuan. Oh, si Ince mah tukang suling. Bukan. Tukang suling masih cuan tak. Cuan lagi dicari si botak. Kalau gua pikir hidup semakin lama, semakin tua usia bertambah. Bikin otak melilit, sulit, pailit cari duit. Bukan begitu dong. Iya, iya. Kalau bukan ajaran kriminal, gua mau usaha apa? Mau dagang, kegablak modal. Mau kerja di pabrik, nggak punya ijazah. Gila, kumis gede gini, gua dagang kangkung. Arti sebuah nama. Si Gaper, anak rawa tembaga. Oh iya, terima kasih. Rawa tembaga mulur terus, kayak petasan. Hitungin aja udah. Aja gemuyu sirah. Anak rawa tembaga yang udah dikenal alot, kedot, nggak pernah main dongdong. Nggak ada tandingannya gua dok. Iya. Jago. Cuma kalahnya sama bini. Jago kalau bini. Gak kuat gua ngelawan bini. Waduh, bininya paling galak. Iya. Apa kata ibu gua? Sebab yang namanya bini itu bikin nikmat. Iya. Beda sama istri mah. Iya. Kalau kata gua mah beda bini sama istri. Bedanya? Kalau istri mah iseng-iseng tapi rindu. Wah, betul. Contohnya no kegili miring, kadadap cengin, sama di Sangrila. Iya Sangrila mah kampung gua ya. Ketelepasan gua ngomong orang Jawa. Nggak ada tandingannya gua, paling keren begini. Kenapa dok gua bilang begitu? Kenapa tuh? Yang udah gak udah. Kenapa? Pulang main dari Ranca Kebo. Jauh ya? Jauh, orang perjalanan 1,5 jam. Iya. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh, matahari mencorot baru sampai. Jauh. Jauh. Melebat aja bini gua ke dapur dok. Nyeduh kopi? Bukan. Kenapa? Kepala gua ada gede kamu lubang batu. Enak tuh. Enak apanya orang darah mancar. Gua nggak nangis, jagoan. Oh, jagoan. Batu aja gua telon. Oh, batu es. Batu es, bukan. Nggak ada sih. Ah, cakep ini. Banyak duit gua kali yang ngulur aja. Pikirannya kemana kali mah? Baru bener sih. Iya. Setan. Gua nggak nangis, cuma gua kesurupan dok. Jagoan kesurupan. Kesurupan. Kesurupan apa? Kesurupannya pengen makan ikan tongkol sama tengkek, lalapnya pete. Apa artinya tuh? Merongkol di dengkek sambil nete. Ada yang kesini ya. Kerjaan tukang kere itu pulang manjak. Makanya giginya bikin habis aja. Kebesokannya bini gua yang kesurupan. Oh, gantian. Gua juga aneh kesurupan bisa gantian. Pengen makan lontong sama ketimun dicampurnya kangkung sama genjer. Apa artinya tuh? Sintong ngelamun melengkung sambil nyender. Berapa menit kemudian bini gua nangis dong kegelintingan. Kesurupan? Bukan. Kenapa? Pengen beli sepeda listrik. Beliin loh. Gua beliin yang namanya bini baru. Iya. Utang pinjam gua belain. Iya. Langsung dong gua berangkat ke toko, gua beliin yang masih dibungkus plastik. Wah. Baru. Baru orang bini baru. Sampai di rumah baterainya